mayā shimiya, hili resource persons, kala hili pamlaga ojābing, kala katamnaowui kathānbing, kala hili katamnao nathum katongli ringphā salam sāli. Tangkhul tuina matuisa jihaokida chiva Tangkhul tui tamhaokahaila. Chiyākha mathemmana, achiwui hi kazakhat ithumna khangazek atamli National Students Union yungrei gung chi yaring themkho leila. Alei ta. Ana iwui table li toi angraiya. Laga hiwui burden hi throw sāya. Ithumwui Tangkhulwui language hi kathāda promote sāsikhala, kala kathāda hiwui chiwui katam apong kathāda zatvāra khala kaji maramli chungkha singsanna ithum. Laga chonalāka si ithum meeting pamhaira Tangkhul Church li. Chili leida meeting kashung kapam chili sāpai kha seminar kasāngaiya. Ishiwui ojābingli ngasoda kala hithāda teoda phaningsāya. Kha achiva hap ina sāsāya. Chief guest kala guest of honor kala aman kasaksak kathembing horālaga. Chieina ithumna aman kasaksak zungnaira. Achi hi ili laga satsanglo da kahāngnei. Chieina language maramliva i khikha matheimanei. Kala Tangkhul tuila shengdala mamatuitheimanei. I matuipai chākha maleimara da hāngsānei. Kha nala hili host, akha sāda host college eina hili host sāhaoda, ai jikhai sā kajinei. Kha Madam Lucy na kazatsangra da leisai. Aja ili topic haklāk resource person da ili program chorara sāi. Chieina i chi yanglaga teokha as da chi phaninga jang. Laga aja ili da SQ sāhaoga. Ishi family li kasā kachungkha leikahai. Till yesterday I was heavily engaged. Chieina iwui atamlila kateokha sāhaowa ili jang. Kha thālala, hithāda sākhan kasā program hi ila, I take it as an honor jang, ringphālāka. Kala Students Union nathumbingli, hi organizer nathumbingli, ningshi chungkha phongshokda leiya. Nathumna yurwui vang kala ithumwui, yes, Tangkhulwui vang, saklāk eina machuklaga, nathumwui lairik katam nothailaga, exam atamna, sāla sāla exam nothailaga, hi kathāda sāra khala, kala athum kaikha retire, sorry, term kupki kahainei, kala athumli shokthuiki, tamkhuila zathaoki zangkahainei. Chiwui vang eina athumwui atam hili, kachikathā khamathā kava, kala stepping stone akha haimilākra da sā kajinei. Chiwui vang ningshi kazang kha da nathumli appreciate sālāka chi hāngngaiya. Arui hili topic mida hili kathema khani pamda lei, athum mangāli khi matuiki jito, iva thāda introduction hāngmaki jilei. Athumna tamkahai chi kahāng mahaimidala thāda shaphaira chi. Athumna hāngshokki chi nganāngailāka jang kala athumna hāng, thāda ithumli kanna katonga samphanghaora achiva. Kha thāda topic hi mihaokida inala, ithumwui Tangkhulwui language hi, Tangkhulwui tui hi, kathāda reisangra khala chi chi, hiya ithumwui vangla masāmada masākapai, kala huida kahainei. Chieina hiwui strategy, kala hithāda kathāda zatvāra khala chiva, tamkhuikahaibing experts bingna ithumli mathālāk eina hāngmihaora chiva jang. Kha thāda iwui, athum principal na kathāda layman na ila jang, thāda hiwui apongli. Kala ishi principal na athang khangachā kali clarify sāhaowa. Tangkhul tui subject hi matamsemarala da ana particular iwui aming panna hāngdaira jang athang chi. Ithumna initiative khuila haophokna hiwui hi. Kala principal Shilalila khararchan sāi kasāna. Kha atam chili head of department hi UG, PG sā, kala curriculum hi. This is the fourth time new syllabus DMU haophokta jang. Syllabus khangashei kathum si khamati rāra ko. Hi katonga department na sāki jidala. Ngayā tingna shim hanungngai marakli jang. Laga thāda shuti la moila sāra jilei jang. Chiwui vang atam chi literally maleithā kaji. Laga exam, head examiner sāhao jihaida. Kha ara head na masāthura, ithum rotation sāhaokida responsibility chungkha hānda kahainei. Chieina ara chilila part khuipaihaora da ila thāda phaningda leiya. Laga ithumwui hi, Ma'am Ringmichon makazang hiva thāda holāk kahainei. Tangkhul subject hi ana tammiseinei. Kala hiwui syllabus hila athumna semnei. Chieina a mazangngasā hiva kachangkhatva ithum vangla setback kahaknei, kha masākapai vangna mazangthura. Chieina Ma'am Ringmichon hina, kala hi khareliwui Nisa kala sāi English department hi Poimila Raman da, anina sākasāna hiwui hi. Ara Poimila Raman zathuihaira, kha Ma'am Ringmichon mang sāthuikahainei. Chieina ara leida khalei Tangkhul ojābing ithumla involve sāmeipai, sāmeiphungra, sāmeisi chi ila thāda mahonngaida leiya. Chieina Tangkhul tui hi Kazangkhat paova ithumwui initiative, ithumna step makhuimada hikathā da hāngngai iwui thāda, iwui limited knowledge due to zang hi. Chieina ina thāda kayākha hānghaoga, chieina Ethnologue wui 2022 wui athishurda spoken language hi thing shini 7151 leiya da ina chi samphanga. Chieina India li spoken language hi 424. Chiwui zai 22 languages hina constitution li recognize sākahai. Kachiwui kazai mother tongue kala dialect da recognize kasā Indian government na, o chi, chili Tangkhul tuila zanga chili. Chili ishi Tangkhul tui hila, ara ithumna hotnalaga, reisangpai, akha atam rākahaina. Hi, iya, kama research kasāda chi hili, rida hi maramli kachungkha matheisāmana. Kha topic hi mahaoda kathāmei kha kateokha study kasāli, thāda kateo theisamphanga hi. Kha hi tong yangakha ithum hi, sāra makasā kachungkha leihaira. We are lagging far behind, zang. Vareshi kathara, ithumna haophok kharena. Tangkhul Bible, Tangkhul laa, achāna leikahaina. Yur khangateina maleirangla ithumna leiringmeithui kajina. William Keddie-na unglaga, ithumwui tui hi ungtamlaga, grammar kapihaisāya, dictionary kapihaisāya, kala Bible kapihaisāya jina. Chiwui atam thuida ithum hi kazangkhatta sāvākha, rāvāhaira kajina. Kha kajiva shimānhaokhala matheimana ithumwui so-called the intellectual people zang. Lairik kathembing, kali vāmanghaokhala mathei, azangna ishāvā long Tangkhul tui tamlaga lairik tamsai jina. A, a, u, u da zang, tanglen da tamsāda ishāvā long chi. Laga athumna Bible pākha athum chi theina de chukha, chingli chuk, atungli chuk, ithum chi mamachutthura, matamthura zang, atam chi. Hithāda achāda rāsāya jina. Chiwui trend hi keep up sāsāsi kaja, ina katheila aja ithum college level arui Mizo vāshina khalei thāda, Meitei vāshina khalei thāda, shiksha maleikida. Ithum chiwui chi kathāda kali vāhaokhala matheithura zang, vāmanghaina chi. Kha arui ithumwui, hili resource person bing kathembing pamda leiya, athumbingna kathāmei sāra khi darkar lei chi athum hāngrāsāra zang. Chieina arui ithumwui need of the hour khikhala jiakha ithumna research sāda rāsālāk haira. Kala ithumwui mostly oral tradition eina pass down sāi zang khararchanbing hi. Chieina ithumwui record chi kachungkha zai hithāda khararchanwui form eina samphanga zang. Kha arui kanā kha lairik kapikahaila makhalei maningmana, ishāvā hi 105 years kahaira, arui 106 zatda lei zang. Chieina ishāvānala lairik kateonao kapida, Tangkhul tuili kapi sanghaida kachungkha leida leida. Ina churā phaninglaga, hikathā kateonao collect sāmisherlaga ithumna literacy ithumli darkar sālākda khalei, khiwuivang hi mashichinpaikida. Athumwui knowledge. Kala athumna kachikathāli mei, athumna suppose ishāvāva mostly based on religion na wui zang, dharma rinshongda kapina. Kachikathā lairikbing katong chila phākachi, official ithum, athang, ishiwui chief guest na hairala, ili mayāngaina kaji ko. New Testament hila tampai khalei, khisā matampaikida. Bible li chiwui knowledge kali leida. Chānjam tuili zang. Not necessary theology majimara. Kha chi subject chi sangpai khalei da yakhui ko. Vareshinao maningmala ithumli. Kala ithumli we have every right maningmala. Ithumli adopt sāpaiya. Ithumna develop sāpaida leilaga. First syllabus kasemli ila zangda ishi arui point la Ramana kasem tharan chi. Ten Commandments la sangda atam chili. Laga hithāda haophok haosa, haophok kharenda da Ten Commandments sanga. Laga chithāda haophokda chi arui, athum modify sāhaira thāngai zang. Hithāda haophokda da Tangkhul da haophok chi. Why not? Ithumna arui phaninglaga ithumwui marāra chi develop sāmamānlaga, leikahai chi ithum sā matampaikida. Chiva lala mathālāk develop sākahaina ishiva chiva zang, kashunglāk eina zang. Chila iva thāda ngarumsangngaiya, thāda iwui idea, iwui thāda ningli kachu thāda phangmana zang. Chivang eina already leikahai chi kathāda ithum chi utilize sāra khala. Kala available resources thāda phāshok do. Kapikahai makhalei maningmana, kapikahai leikapai. Aja seminar hili, iva aja program, family wui program makhalei, kateo thākda zathaora, engagement program makhalei kahai chi shimkhurwui. Chivang i thākda khuikahaina atam hi zang. Sāpaikha, ithum hi iliva zone, zone area khaishokngaiya. Laga, nashiwui area, area chili lairik kapikahai khi meilei. Khi meilei chi chi ithum phāngaroksa, laga khuishokngaroksa, laga ithum hi, ithumwui body akha semlaga, committee akha semlaga, ithumwui khuirālaga hi kathāda sāra kaji iyo chila thāda, iwui ningli Thāda rāchui chang chila practical sālam sālam leira chang. Chieina ina katheili awo ngarā iwui, thāda chiwui shimkhurwui awobing rida, lairik tamkhui kahaibing, thikahaibing leikap, athumna kapi kahai lairik leikapda leida, arui Ojā K.K. Wuklong chi, lairik kapida ala. Laga awui lairikli akha khani leida. Hithāda sāda, rida kapi kahai sā, ojābing, awo ngarābing kapi kahaila makhalei maleida, kha ithumva hi phāshoklagala, ithumva hi khi maikhala chiwui status la chang malei maleida. Ya thāda phaningkhuiya, ina makathei kala matheithura chang, literary society liva involve masāmada matheithura. Kha aruihon hi, hiwui, hi burden hi throw rākasā tharanli, I'm more aware chang. Hili aware sāla chu khumshu tharanli, why not? Masāpaimarala. Iwui ngasotnaobing Kuki subject hi, Tangkhulli rimeikapta sāhaoda hili, DM College li, achaili Kuki subject athumva, ithum ngasotnaobing class khuishonne wo. Ishi Tangkhulli masāngkhuida. Chili Kukinaobingna katam subject hi mei do. Khare vare chi sākhaleiwui khararchan tamda. Kala arammeili khipāna rimeithuida khi sāsā. China translate sāyangakha athum ina ngahān khararchan thimeikha chithā khararchan ngasā chi mo chi. Laga athumva conveniently textbook mavālala tam chila chi. Chi athumla, arui thāda science, English, subject, geography da kapi kahai maninglamana chila athum tamda khalei chi. Kha Kukiwui kazā khipāna Vareshi sārimeithui, Kukiwui kazā khipāna lairik tamrimeithui, Kukiwui lam kathā athumva wonda aramwui area, aramwui culture, kala athumwui kathānmei khi chi tam kaji sāsai wo. Kha Kuki tui katamla khipāna khi rāphākida, nawui text wui yonna, nashi khi sāda phāki kaji maleimana chila chi khipāna maphāmara, ashiwui own decision na maningmala. Chiwui vang eina ishi Tangkhulnaobingla, ina kaphaningli, ithumwui material hi, resource hi chunglāk maleilapai. Arui changva kha, arui ishi haophok haira. How do we develop? Kala ithum higher studies li, higher education li kathāda involve, introduce sāpaira. Higher studies li introduce sāki kajiwui criteria chungleiya. Chiwui, chi ithumna kathāda kashura chi ithum hotnaosa, mangāvāosa. Kha mavāranglakha arui introduce sāda sāhaola. Leida khaleibing khi mei do, khi mei leida lei do, chi phāshokngai iliva. Laga kasak eina da, lairik mashing kayākha chi ojāla theira, mashing kayākha recognize sāra chi do. Chi leida leida za. Chiwui number leida leida za. Chi 1000. Sākha ishiwuila kapi kahai bingchina phāshokmala kaji kha, kachungkha kala phaningkhuiliva. Tangkhul khui hiyākha, Tangkhulnaola mangazanmana. Ithumla reisanglāk kahai yurna jila. Manipurla lairik themkhare yurna, khi sāda, ishāvā eina booklet nao mati phangā kapihaida lei. Thākha khangatei kathem hi thāmarao da. Chānjam tuili za. Chi ithumla kachiplaga, hi ithum arui kahāng thāda ishiwui ojābing mapaithura chuva za. Kha ojābingna initiative khuilaga mangachon kahiva, khipāna rāsāra hi, ojābingna role kachungkha zangda leiya. Katamnaobingna ningsanglāk sāhi mayāngailāka. Kha ojābingna mathālāk khamachon darkar sāi za. Chiwui vang eina, ishiwui hi kathāda reisangra khala chi hi, kasak eina tangda, ithumwui leida khalei resource, ithumwui available materials bingla phāshoksa chi chi hāngngaiya za. Kala china ngasoda, kathāda sāmei khala, Meitei vāshi develop sālāk haira, Mizo vāshi develop sālāk haira, athumna kathāda athum model chi, athum chi kathāda sākhala chi athumna yangkhuisa yo. Laga study sāsa yo. Laga ithumla chiwui step chi follow sāsa chi chi hāngngai za. Chieina ithumwui major issues bing khi mei do arui iwui theikhuili za. Ithum thāda ma Tangkhul tui tamhaosa, kala hi introduce sāhaosa, hi reisangkhavai sāhaosa, mangāvākhavai sāhaosa, ithumla yur khangatei thāda ithumla sāhaosa jihaira. Chieina ithumwui arui issues, main problems hi khi mei khala jiakha iwui ningrin chuva thāda. Ithumwui mei, arui materials, resources makhalei hi akha za. Akhanava lack of exposure. Thāda ithum hi, hi kathā mei kha da English tuina zangmihaira chi, English themlāk kahai thāda zangkha Tangkhul tui maphākhui theithura. Thāda curious sālaga, yurna kathāda khangateina kathāda sāli, kali chali chi, thāda ningsanglāk eina kasā dedicated mila ithumwuila maleimahai di, iya thāda phaningkhui chi ko, ina makhalei vang theithura za. Hi, kazangkat mang thāda zang, ningsanglāk eina dedicate sālaga, ningsanglāk eina sāmi, ithumwuili hiya vātlāka da hāngngaiya. Ina khararchan akha shāi za. Achon thang ishiwui hili Tangkhul tui introduce sākahai atam tharan chili, ojā sākasā, iwui niece na sāsāya, Poimila Raman chi za. Chieina ma'am rim chu. Chili athumna rāni kha kasem hi, kathā jikhala nathum hi thāda masāpaimara, ina permission makhui masāpaimara thāda. Kathā khala interference kala kharāya da shāi za. Chieina athumna ningsā, ani sāra ji kateokha, thāda interest, nga phitā kahai thāda leizang thāda. Chieina ishiwuili, hikathā hila problem akhana da khuingaiya iliva. Chieina kakatom, phāra ina athang hāngla, Kuki vāshi i, iya mashitang ngasotnaoli sāhaoda department li zang, laga iwui ngasotnaona Kuki subject tamsei jino. Chieina athumwuiva, thāda kathā hikathā pongliva, khikha interference maleilui jiko, free hand mi jiko, thāda kasap sapda sāngarokko thāda. Chang, chi, ithumwuila hiwui hi, thāda hili ithumwui kateokha obstacle leika, thāda phaninga chang, o, hikathā hinala ithum vang drawback akha ngasai da hāngngai chang thāda. Chieina government wuila support ithum chang masamphang maningmei, ithum ngarok sāvāngda leira. Kha hi lack of support from the government also makhalei maningmei chang. Chiwui vangna hi, kathāda breakthrough leira, kathāda mangā sum khuisapra kaji chi, hila ithum issue akhana da hāngngai chang, present stage li chang. Kala, athang hāngla, enthusiastic sālāk kahai mi darkar sāya. Aja Yungrei mungla, kala awui team la, enthusiastic sālāk eina hiwui seminar rungphungra. Kala hiwui hi kathāra kala chi athumna ningsānglākda sā thāda, hi ithumwui khanuithotbingli, ojābingli, kala kathemmiwui ngachaili kayākha leikhala mathemmei chang hi. Chieina hikathā hiva, kachikathā kala chikatlaga, dedicate kasā darkar sālāka chang. Chiwui vang eina kasā eina motivate sāpamra ithum youngsters bingli chang. Kala, hikathāda zatvāra khala kaji chi, sālāk eina ithumna awareness miphungra kaji chi hi, thāda hāngngai chang. Chiwui vang eina, ajawui seminar hi, matailāka chang, very important. Kala ithumwui, nathum hili leida khaleibingla, nathum hi vision hi catch up sāhaolu jila chang. Laga, kathāda zatvāra khala, kathāda ithum hi, kathā develop sāra khala, laga higher education li open sākhavaiwui standard kasung sāpra khala kaji chi ithum katongana hi, hili khalei ithum katongana chiwui burden chi khuilaga, chi awareness leisi zat. Thāda in few time, thāda months time lila, kahaka progress akha rāra da iya thāda phaninga chang. Chiwui vang eina aja ithumna hiwui foundation hi leisāhaosa. Aja seminar sāla kha mamalai kahai mang sāla chang. Foundation leisāhaosa, ma hiwui strategy kathāda develop sāra, kala ithumwui literacy skill hi kathāda improve sāra, chiva ithumwui experts bing, field li expert sāmida ithumna hāngmihaora chang. Kha hi mataimeikapta, hiwui foundation hiwui ithum leisāhaosa jina. Foundation masākashi masākapaila chang. Khamataiya foundation hina, ya aja hi ithum foundation leisāhaosa aja, ajawui seminar hili. Hithāsei kaja khuisa laga, hithāda sāngaiya, hithāda sāvāsei kaji understanding akha ithum yur marak hili, akha leihaosa. Khare kumla ishiwui, nathum Students Union bingna TKI lai vāsina seminar sāi chang, Tangkhul Ortham chila. Chiwui, chi Ortham ni meaning matheimei chi. Chi. Hithāda sāda chang, sāhaira, ringphālāka. Kha chithāda sāhaoda tangai kasā vāhaira chang. Kathāda sāvāra kajiwui strategy la ilava thāda semngai chang. Laga mi, kachikathāna khi responsibility khuishapra, students bingna khi khuishapra, ojābingna khi khuishapra, kachikathā chi ojā mathālāk eina workout sālaga chang. Continue sāsa, akha sāla tangai masāla, continue sāsa chi iya hāngngai jina. Chieina, ithumwui leikahai awoiwui khararchan, awoiwui laa, kala lairiknao kapikahai katonga chi, kachangkhatva hi valuable sālāk kahaina. Arui ithumna tamda khi tamida, khangateiva kathemmi, kachung, ithumna arui tammi kachangkhat paova, matailāka Tangkhulwui culture. Tangkhulli kathāda rā, Tangkhulli kathā khala chi kachinda ithum tamsa chiva, science va, mathematics va, kala geography, history va, leisāhaola chi. Ithumna tamsa chi, okathuiwui, India wui va leisāhaola. Tangkhulwui history tamsa jinda. Tangkhulwui culture tamsa jinda. Tangkhulli kathāda rākhala, Tangkhulli khikhala, khipākhala, Tangkhulwui o chi tamsa jinda. Chiwui vang awoiwui laabing, awoiwui athumwui, athumna thāda mai, athumwui folklore, athumwui poetry khi mai kapikahai katonga chila, aman sālāka, o chi ithumna kasā eina collect sāhaosa chi chi thāda, iya hāngngaiya. Chieina, mother tongue li lairik tamkasā lāngda, phākhamei khi leida. Chang, hi lāngda aman sākhamei maleilākmana. So, concept, izāram tui matuika concept hi kayākha clear sāra. Izāram tuina lairik tamsa kayākha concept clear sāra. Ina, aya, ili Yungrei mungna, khila kateonao kapimilu da hānga i, sā atam chung maleithuda i kateo kapihaida lei chili ina reference mi kateo sāngaida lei chang chi. O chi, language chi, izāwui ramli tamkasā lāngda, phākhamei maleimana, naoshinaobing, especially those who are in the foundational age chang. primary level li zang. Chiwui vang eina hi, ithumwui tui thālāk develop sālaga, hi mathālāk eina ithumwui subject hi do ithum chi, mangā chapva hoi, sāsa chi hāngngaiya, chieina. Ishi Tangkhulnaobingwuili, khavāt, kakatom hi, teokha khavāt thāya, kathānava chi katomsa, mungkun tāsa. Kachikathā ning sākhan sāda lei, ithumla katomlaga, ithumla khikathāda kachon sākhala sāsa, kathānmina ithumla katomsa chi hāngngaiya. Laga ithumwui yurli, generally, English na superior language. English, English mang kachila, English mang kolomda leida zang. Izarun tui neglect sāi. Ila chili, Tangkhul tui, eina kapiulo kamang tui hei ila zang. Hi phaningla khananglaga English themva, English themla maningmana chi zang chākha. Kha Tangkhul tui makapi thei jidala chi. Tangkhul tuina makapi tao script anga chi yang sakto chi. Hi khananglaga chi zang. English pali mang focus sāthuipai. Kala English na superior language na. English matheikha miwui vang khayatna, ngachānnai da ithum. Chiwui mindset create sāsira kahaina ithumli zang. Chi ina, it's high time to develop our own language chi, zang. Atam rāhaira ithum thukhaosa, laga chieina ithumla, izāram tui hili, thālāk eina, tampā theisa, kapi theisa, matui theisa. Athang ishiwui chief guest la hānghaira zang, aram tui mang matui chi chi. Izāram tui, yur zat ngalā khangatei khuira, izā tui malaihaora. Yur khangatei khuira, izāram tui akha matamseimara, zang, ishi Tangkhulnaobingva. Kha yur zat khangatei mathāmana wo, Nagalandnaobing chiva zang, kazazali awu chi awui tam, tui tamsei sāte. Zang, chi mayāngailāka iliva, avāwui tui chi matheisei majimana zang. Awu hiva miwui ramli fuhaola. Zang, avāwui tui chi leiphungkahaina zang. Awui tui tamsei, avāwui tui sāmatheikida zang. Kha kachungkha zai ithumwuiva, thāda, Tangkhulnao Meiteinao khuktui chung leida. Tangkhul tui mathemmana, Meitei tui mang matui zang thāda. Chi, iram, ichāwui tui leishisa, laga, ithumwui tui, ithumwui culture preserve sāsa, chieina ithumwui language hina, ya, athang hai system of knowledge, system of communication la hāngpai zang. System of communication. Kala language na ithumwui culture preserve sāki kajina. Kala i khipākhala, ta khipākhala da, ithumwui identity chi, ithumwui language na chitheiki kajina chi. Kha ithumwui, ara hi tonga manglāserhaira, shimānserhaira zang chiwui vang ara revive sāluihaosa laga, ithum katonga khiwui understanding hi thukmeida khuisa chili, tanghaowa ni shilāhaira.